Neuingat syedara meutuwah, Aceh nyan titipan Allah keupada ulama, ulama Aceh syedara meutuwah, keu bansa mulia. Alah, syedara meutuwah, hana kutu'oh peugah, meunyoe ureuëng droeneuh memang hana neucinta keu bansa Aceh, hana neusayang keu nanggroe Aceh, ha, hana neupike peue nyang ka geulimpahkan lé Allah di muka bumoe Aceh nyan, hana lôn tu'oh peugah, syedara meutuwah. Music keeps me on and on. You got the feeling. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wahai syedara lôn nyang mubahgia bandum, ka meurumpok lom deungon Abu Syik nibak video nyoe. Jadi, nyang peureulée lôn peusampoe keupada syedara lôn banmandum nyang mubahgia, lôn teupeue dan lôn sadari nyang bahwa bansa Aceh keupeungin that. Keupeungin that-that ingin meurdehka. Ka nyoe. Jadi, lam video nyoe lôn peusampoe, hai syedara meutuwah, meunyoe droeneuh seutia, sayang keu bansa, cinta keu agama Allah, dan sayang keu nanggroe Aceh, maka syedara meutuwah nyang mubahgia lôn peugah sigoe teuk, neumeusaboh droeneuh. Neumeusaboh droeneuh. Meunyoe peureulée keumeuwahan, keuhidupan mewah, hai syedara lôn nyang mubahgia, neumeusaboh droeneuh. Dan bék lé neubi sokongan-sokongan keu peumeurintahan, keu soe mantong, bék lé neubi sokongan syedara meutuwah. Beuna neusadari, beuna neusadari syedara meutuwah. Dari thon 1945 hase bumoe ka dikuras lé Jawa nyan. Beuneuteupeue lé ureuëng droeneuh hase bumoe Aceh syedara meutuwah beuh, beuneuteupeue. Meunyoe galak neuh syedara meutuwah keu Aceh beumeudaulat, beuteudong agama Po teu Allah, beumutlak Aceh beumeurdehka syedara meutuwah, maka bansa mulia bansa Aceh lôn han haru-hara keuhidupan. Nyoe nyang na tadeungoe watée takalon bak media maupun bak beurita, watée takalon syedara meutuwah leumpah seudih teuh. Leumpah seudih keuhidupan bansa Aceh. Padahai Seuramoe Meukah nyan ka geutitipkan lé Allah deungon hase nyang meulimpah, syedara meutuwah, neusadari syedara lôn. Beuneuteupeue lé ureuëng droeneuh, beuneuteupeue lé ureuëng droeneuh, Aceh nyan kaya leubeh daripada Brunei. Aceh nyan kaya hebat leubeh daripada Dubai beuh. Neuingat syedara meutuwah, Aceh nyan titipan Allah keupada ulama, ulama Aceh syedara meutuwah, keu bansa mulia. Alah, syedara meutuwah, hana kutu'oh peugah, meunyoe ureuëng droeneuh memang hana neucinta keu bansa Aceh, hana neusayang keu nanggroe Aceh, ha, hana neupike peue nyang ka geulimpahkan lé Allah di muka bumoe Aceh nyan, hana lôn tu'oh peugah, syedara meutuwah. Hana lôn tu'oh peugah. Keuhidupan ureuëng Aceh leubeh seungsara daripada nanggroe Afrika. Seubeutôi jih, keuhidupan bansa Aceh nyan leumpah mewah, syedara meutuwah. Leumpah mewah. Beuneuteupeue lé ureuëng droeneuh. Lam tanoh Aceh nyan, syedara meutuwah, na krueng minyeuk, beuneuteupeue lé ureuëng droeneuh beuh. Hase bumoe Aceh dicok dikuras lé Jawa peunjajah nyan, syedara meutuwah, beuneuteupeue lé ureuëng droeneuh, seukian reutôh triliun rupiah dikuras nanggroe Aceh nyan beuh, beuneuteupeue lé ureuëng droeneuh, syedara meutuwah. Beuna neusadari, syedara meutuwah, peue nyang ka dijajah lé Jawa nyan geutanyoe jinoe neurasakan, dipeucre-bre teuh, dijajah, dipoh karakter bansa Aceh, dipeuleumoh sot ekonomi, dipeuleumoh sot peumbangunan Aceh, syedara meutuwah. Meu'ah beurayek that keupada syedara lôn nyang ka lheueh neubi saleuem sapa lam komen, lôn jaweueb, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Jadi kon han lôn jaweueb saleuem sapa syedara rot komen, meu'ah beurayek that. Kareuna lam video nyoe nyang peureulée lôn bahas keu masalah peukara nanggroe geutanyoe. Hase bumoe Aceh, syedara meutuwah, cukôp kaya beuh, beuneuteupeue lé ureuëng droeneuh. Beuna neusadari, syedara meutuwah, Aceh nyan dumpeue-dumpeue na. Lam bumoe Aceh nyan, syedara meutuwah, dumpeue-dumpeue na. Dumpeue na. Hase bumoe Aceh syedara meutuwah seukian reutôh ribée triliun nyang ka dikuras lé bansa Jawa peunjajah nyan. Na neusadari neuh syedara meutuwah? Na neusadari neuh, tanyoe dijajah, hai syedara meutuwah, sot beumacam-macam. Dipoh karakter bansa Aceh geutanyoe, dipoh bansa Aceh geutanyoe, dicok hareuta geutanyoe syedara meutuwah, dijajah bansa geutanyoe. Na neuseumike syedara lôn? Na neuseumike? Jadi nyang peureulée lôn peusampoe sigoe treuk syedara lôn, meunyoe na peureuté-peureuté keulompok nyang ingin jak meusaboh droe dih ngon Jawa, hana suah syedara meutuwah. Ka jeuet, geutanyoe ka troh masa untuk tapisah droe teuh dari peunjajah nyan. Ka troh masa hana damé lé syedara meutuwah. Nyawöng bansa Aceh keureubeuen seukian ploh ribée droe beuh, hana soe lom nyang peutanggong jaweueb. Jadi, tidak semudah itu kita mendapatkan damai, tacok damé nyan deungon peunjajah. Kon seumudah nyan syedara meutuwah geutanyoe tajak teurimong damé beuh. Kon seumudah, kon seumudah. Peujuangan Aceh nyan nyang geupeujuang lé indatu geutanyoe na kheueh keumeurdekaan untuk tapisah droe teuh nibak peunjajah Jawa beurhala. Jadi, peue pasai geutanyoe tajak teurimong damé, soe nyang cok damé nyan syedara meutuwah? Meunyoe meukeusut ureuëng droeneuh syedara meutuwah udeb lam keuhidupan mewah, neusadari. Neusadari peue nyang ka dijajah ateueh bansa geutanyoe, neuseumike syedara meutuwah, neuseumike. Aceh nyan seuramoe Meukah, tanoh aulia nyang geutitipkan lé Allah beumacam-macam hareuta karun nyang na di dalam tanoh Aceh syedara lôn beuh. Bék hana lôn peugah, ureuëng droeneuh gadôh iri até keu nanggroe Dubai, keu nanggroe nyoe, keu nanggroe jih, hana peue tajak peuiri até. Nyang seubeutôi jih nanggroe Aceh nyan leubeh kaya nibak Dubai. Nyoe lôn peugah syedara meutuwah, hase bumoe Aceh nyan seukian reutôh triliun dicok tieb thon, na neuteupeue? Nyang seubeutôi jih ureuëng Aceh keureuja na kheueh tugaih hanya ibadah-ibadah sagai syedara meutuwah. Ibadah sagai keureuja ureuëng Aceh. Nyan ban hase geubi lé Allah di seuramoe Meukah nyan, tapi ureuëng droeneuh hana neusadari peue nyang ka teujadi. Fakir miskin cukôp jai di nanggroe Aceh. Beuh, cukôp jai ureuëng gasien di muka bumoe Aceh. Nyang seubeutôi jih ureuëng Aceh meunan lahé na gaji geuh meunyoe ngon hase bumoe Aceh syedara lôn beuh. Beuna neuteupeue, beuna neusadari lé ureuëng droeneuh. Ureuëng Aceh, bansa Aceh nyang ka geubi tanoh seuramoe Meukah lé Allah, titipan Allah keu ulama, geuyue peutimang, geuyue jaga, geuyue lindong, geuyue sayang, geuyue gaséh keu bansa dan agama, tapi pakon ureuëng droeneuh ka neupeulikot seujarah-seujarah indatu dan ka neutem seurahkan hareuta ngon tanoh Aceh keu Jawa. Na neusadari syedara meutuwah? Na neusadari ureuëng droeneuh, bansa Aceh, rakyat Aceh, dan seuluruh bansa Aceh nyang na di muka bumoe Aceh saat nyoe, ureuëng Aceh na kheueh teumpat tinggai kon hak milék bansa Aceh. Beuh, beuna neusadari bacut syedara meutuwah. Tanyoe ureuëng Aceh hanya peusinggahan sagai di tanoh Aceh. Hareuta dan tanoh Aceh hak milék Jawa. Ureuëng Aceh hak duek sagai di muka bumoe Aceh. Nyan ban ka dikuras, nyan ban dipeuhanco, nyan ban dipoh karakter umat Islam di Aceh. Tapi ureuëng droeneuh hana neusadari. Jadi nyoe nyang peureulée lôn peusampoe, meunyoe ureuëng droeneuh galak kedaulatan Aceh beumutlak teudong tamat keudroe teuh hai syedara meutuwah. Jadi, masa pilkada nyoe, masa pilpres, masa segala macam, hana suah ureuëng droeneuh neujak bi suara. Beuneuteupeue dan beuna neusadari, tanoh Aceh syedara meutuwah, lam tanoh Aceh nyan na krueng minyeuk. Na krueng minyeuk. Seubeutôi jih, Maha Suci Allah geutitipkan tanoh Aceh nyan keu bansa mulia teuh, tugaih bansa Aceh na kheueh ibadah-ibadah sagai. Nyan ban hase nanggroe Aceh syedara lôn beuh. Nyan ban hase nanggroe Aceh. Meunyoe tapeugah di Dubai di sideh, di Dubai kaya deungon minyeuk. Tapi awaknyan le peunduduek geutanyoe hanya 5 milion droe, hana meutroh 5 milion peunduduek teuh sagai. Beuna neusadari, hareuta ureuëng Aceh nyan cukôp kaya syedara meutuwah. Ureuëng Aceh seubeutôi jih neuteumé ék, neuteumé duek keumeuwahan, neuteumé ék moto-moto meuwah nyang seubeutôi jih. Kon meudi Dubai mantong, Kon meu di Dubai mantong, diteumé ék moto Bugatti, Lamborghini, Ferrari, segala macam, Porsche, Lotus, hana meutateupeue-teupeue. Di Aceh leubeh seubeutôi jih, syedara meutuwah. Leubeh, keuhidupan mewah leubeh daripada di Dubai seubeutôi jih meunyoe nanggroe Aceh nyan meurdehka, syedara meutuwah. Kon keu lôn peue nyang lôn peugah nyoe, syedara meutuwah, keu ureuëng droeneuh. Beuna neusadari ureuëng droeneuh, syedara meutuwah. Jadi, di saat pilkada, di saat na peumilihan kali nyoe, ureuëng droeneuh bék lé neubi suara. Bék lé neubi suara. Hana suah, nyan peureuté anggota-anggota keulompok nyang peudong peugöt saham di sideh u luwa nanggroe. Peue Muzakir Manaf, si Malik Mahmud, dan soe mantong nyang beukeureuja sama deungon peumeurintah Jawa nyan, hana suah lé neujak bi suara, syedara meutuwah. Meunan cit lôn harapkan sigoe treuk keupada ulama, lôn harapkan bék lé geujak ék ateueh panggong sandiwara. Bék lé geujak ék ateueh punggong sandiwara, kaseb. Nyang kaseb ata nyang ka-ka, kaseb. Jadi, meunyoe ka neuék droeneuh hai ulama ateueh panggong sandiwara neujak ajak masyarakat untuk neujak piléh partai, peue partai PA, PNA, partai sira, partai nyoe, beupartai capli jeuet, hana suah, ka jeuet neuseungab neuduek bak saboh sagoe mantong. Nyoe nyang peureulée lôn harapkan keupada ulama. Hana suah lé neujak bi suara keu umara-umara jahiliah, kaseb. Kaseb bék lé neubi suara. Meunan cit sigoe treuk keupada syedara lôn. Jadi, ureuëng droeneuh bék teupeungaroh deungon ulama-ulama nyang jak meudakwah keudeh u Aceh, meunyoe na dijak ceurita keu peukara Aceh hebat, keu peukara Aceh nyoe jih, hana suah neujak deungoe. Ureuëng geutanyoe bék mudah that. Bék mudah that teupeudaya deungon teungku nyang carông meudakwah, hana suah that teupeudaya. Ingat, ingat awai! Ingat awai beuh, ulama Jawa nyang khianat Aceh. Ulama Jawa nyang sambot seunoe geuronyoe dan teumasok ulama Aceh nyang sambot seunoe geuronyoe. Kaseb, jangan kita sampai tertipu lagée awai lom, syedara meutuwah. Jadi, meunyoe na hawa neuh meukeusut neuduek keumewahan di nanggroe Aceh, neupeujuang Aceh, syedara meutuwah. Tuntut hak Aceh. Keumeurdekaan Aceh ka jeuet tatuntut, syedara meutuwah. Kaseb dikuras lé peunjajah Jawa beurhala nyan seukian reutôh triliun nyang ka dicok hase bumoe Aceh. Tanyoe dipoh bansa Aceh, neungieng mantong sot jalan teuh dipoh. Tanyoe dipoh teuh bansa Aceh. I nanggroe gob hana tateumé deungoe siuroe sigoe meuninggai ureuëng, mupok ureuëng hantom tadeungoe, syedara meutuwah beuh. Tapi di nanggroe Aceh tieb uroe Tuhan mupok musibah di nanggroe Aceh nyoe. Jalan ubé pukoi ma awak presiden Jawa nyan dipeugöt. Na neuingat, bék ban ka dipeugöt jalan tol nyan ka pungo ureuëng droeneuh. Jalan tol nyan hai syedara lôn sigoe minggu hase bumoe Aceh tacok dari perbatasan Medan keudeh u Sabang ék tapeugöt jalan tol. Nyan hase bumoe Aceh. Jadi bék dipeubangai deungon jalan tol nyan beuh. Bék dipeubangai. Nyan mamandum na tujuan untuk diseuludup hana tateupeue-teupeue singoh di muka bumoe Aceh nyan. Beuna neusadari ureuëng droeneuh, dipoh ureuëng Aceh beumacam-macam, dipoh bansa teuh, dicok hareuta teuh. Ka nyoe, dipeubangai bansa Aceh, dipeubangai sot ekonomi, dipeubangai sot peumbangunan di Aceh. Seubeutôi jih hase bumoe Aceh, banmandum dicok diba u Jawakarta keudeh. Na neusadari neuh syedara meutuwah. Ureuëng droeneuh nyang seubeutôi jih bansa geutanyoe, banmandum tugaih nyang seubeutôi jih na kheueh ibadah keupada Allah. Hase bumoe nyang ka geutitipkan lé Allah nyan geuyue peutimang, kon geuyue jok bak gob, kon geuyue keulola bak peunjajah, kon syedara meutuwah. Nyang seubeutôi jih Aceh nyan na kheueh seuramoe Meukah nyang geutitipkan lé Allah deungon hase meulimpah syedara lôn. Nyoe nyang peureulée lôn peusampoe syedara meutuwah, meunyoe ureuëng droeneuh na neusadari, na sayang keu bansa neuh, keu lôn barangkapeue jeuet neucaci maki, neuhina, neutudoh lôn barangkapeue jeuet. Hana peue-peue, meunyoe han ék lôn saba, beurati lôn teunak balek ureuëng droeneuh. Kareuna lôn hana peureulée lôn jak teunak ureuëng droeneuh meunyoe ureuëng droeneuh hana neuteunak lôn, keucuali nyang lôn teunak na kheueh lôn meungaku seundiri ulama su dan peumimpin-peumimpin nyang zalim. Lôn hana peureulée lôn jak peumusoh droeneuh deungon bansa mulia, hana peureulée. Nyang lôn lawan na kheueh ulama su dan peumeurintah-peumeurintah beuseurta peunguasa-peunguasa zalim. Nyoe nyang peureulée lôn lawan. Jadi, sigoe teuk lôn peusampoe syedara meutuwah, neusadari. Neusadari, ureuëng droe, ureuëng geutanyoe ka dipoh karakter beumacam-macam lé peunjajah Jawa nyan. Jinoe ka dipoh karakter lé peungkhianat Aceh. Ka dipoh karakter bansa Aceh. Nyan, dipeucuca beumacam-macam, beumacam-macam bagoe akidah keuneuk peuhanco di nanggroe Aceh nyan. Neuingat syedara lôn, neuingat. Nyoe keunyoe nyang peureulée lôn peusampoe sigoe teuk syedara lôn nyang mubahgia, teurimong geunaséh. Bri that-that, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.